අතේ තියෙන මුදලට සුපිරි බඩු ගන්න. ChatGPT කියන විදියට වීඩියෝ එකක් කරමුද? So අපි batpedia.co කියන එයාලගේ බිස්නස් එක ප්‍රොමෝට් කරන විදියට ස්ක්‍රිප්ට් එකක් හදමු. Funny, dramatic, talking head video promoting Batpedia.co. Yes, අපේ official site එක, store site. Ladies and gentlemen, we have a problem. You see this holds up an old broken phone charger කියලා තියෙනවනේ. ඈ? ඒ ChatGPT එහෙම තමයි ඉතින්. මං කියනවා කැඩිච්ච ෆෝන් චාර්ජර් එකක් වගේ අතේ තියාගන්න කියලා. ඊට පස්සේ කිව්වා දෙනවා cheap accessories, fake cables, power banks that die faster than my motivation on Monday morning. Need a power bank that actually charges. Got it. Fast charging cables that don't break up in weeks. Got it. Wireless earbuds that don't sound like a tin can. Got it. Even your grandma will cry. කියන්න එපා මේ ස්ක්‍රිප්ට් එක. ඔව්නේ අපේ ස්ටයිල් එකට යන්නේ. ඕකේ. මේ මේක විසික් කරලා දාන්න. අපි විසික් කරලා දාන්න. ඕකේ. අතේ තියෙන මුදලට සුපිරි බඩු ගන්න. Okay. Affordable warranty good service as well. ඔයා batpedia.co කියන සයිට් එකට ගියොත් එහෙම ඔයාලට tech gadgets affordable ඒ වගේම හොඳ warranty එක best price එකට, ඒ කියන්නේ best after sales service එක දෙනවා කියලා අපේ Batpedia තමයි කියන්නේ. එයා තමයි කියන්නේ කිව්වේ actually. 100%. එහෙනම් guys ඕන product එකක් affordable price එකට වගකීමත් එක්ක හොඳ සර්විස් එක මෝඩි ගන්න අදම විසිට් කරන්න batpedia.co. Thank you bro. Invitation accept කරලා ආවට thank you very much. A video එක පේන දේ කරන්න ඕනේ හරි හොඳ. ඒක බලාගමු බලාගමු. ඒක safe safe safe. Okay. 10 seconds later. අහා මේකට දෙන පේමන්ට් එක නෑ වගේ. හරි කමක් නෑ. Batpedia visit කරලා බලන්න ප්ලීස්..